Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Munisípiu Viqueque, kuarta liubá hahú fó kapasitasaun ba pesoál servisu apoiu suku no pesoál servisu apoiu aldeia, hodi bele realiza eleisaun xefe suku iha Baulu, postu administrativu Osu, Munisípiu Viqueque, ne'ebé sei realiza iha loron 27 fulan Abríl tinan ne'e. Diretór STAE Munisípiu Viqueque, Humberto Fernandes, informa eleisaun suku hodi hili xefe suku iha tinan ne'e, liuliu iha Munisípiu Viqueque akontese de'it ba suku Bilo. Preparasaun sira hanoin ba suku 10, inklui munisípiu de Viqueque, suku Bailó, maka sei tama iha eleisoens ida-ne'e. Ho ida-ne'e maka preparativus ne'e STAE Munisípiu Viqueque ne'ebé hetan ona aprovasaun tuir kalendáriu ne'ebé hetan ona aprovasaun husi Konsellu Ministru dia 12 apresiasaun kandidatura, no mós dia 27 ne'e eleisoens ba iha eleisoens lideransa komunitária sira. Ho razaun ida-ne'e mak preparativus STAE Munisípiu Viqueque nian ba prepara ba eleisoens suku Bailó ne'e hahú ohin ne'e, ita halo ona formasaun ba iha pesoál STAE apoiu suku sira, no mós pesoál STAE apoiu aldeia sira ne'ebé mak hetan semana kotuk STAE rekruta ona, finaliza ona, termina sira-nia rekrutamentu, sira ne'ebé maka STAE rekruta hetan nilai valór di'ak, sira-ne'e mak agora daudaun ne'e, sira mai tuir formasaun ne'e. Atu nune'e sira hetan formasaun, sira fila fali ba kontinua promove, fahe informasaun ne'ebé mak sira hetan, liuliu ko'alia kona-ba kalendáriu sira ne'ebé mak agora aprova no Konsellu Ministru, loron eleisoens sira. No mós ko'alia kona-ba regra, lei númeru 9, no mós dekretu-lei sira balu, ne'ebé maka kontinua ko'alia kona-ba regra, rekizitu sira kona-ba apresiasaun kandidatura ne'e. Atu kontinua fahe informasaun. Nune'e mós fahe lista eleitór 1% suku Bailó ninian ba iha kandidatu sira, komunidade sira para bele sé de'it, hanesan rekizitus ne'ebé mak iha, hanesan sidadaun suku Bailó oan, rejistu iha suku Bailó, unidade jeográfika, kartaun eleitorál pertense suku ne'ebá, nia iha direitu para bele kandidata an ba iha xefe de suku. Liuliu apresiasaun iha dia 12 de maio. Formasaun ohin mós, ita fahe informasaun kle'an liu kona-ba rekizitu sira, no mós kontinua fahe informasaun kona-ba kalendáriu, no mós oinsá eduka ema sira ne'e para bele vota ho loloos. Tanba saida, votasaun jerál, eleisaun jerál sira, ita bele dehan boletin votu ita simu tan ida, ita bá julga vota. Maibé eleisaun lideransa komunitária, ema ida simu boletin tahan tolu, ba xefe suku ita tau dala ida, xefe aldeia ita tau dala ida, maibé ba boletin delegada ho delegadu ne'e ita tau dala rua, ita tau iha delegadu, tau iha delegadu, tau iha delegadu. Tanba ne'e mak ita simu boletin tolu, ita tau dala haat. Ho ida-ne'e maka formasaun sira ne'ebé mak sira hetan ne'e, oinsá bele promove informasaun sira-ne'e, liuliu ko'alia kona-ba edukasaun votante, oinsá eduka ita-nia komunidade sira iha suku Bailó ne'e vota ho loloos para labele sala. Iha. Iha fatin hanesan, xefe suku Bilo, Osório da Silva, konsidera eleisaun suku nu'udar festa família, nune'e kandidatu ida ne'ebé eleitu ba xefe suku presiza kria kooperasaun liuliu hametin pás no estabilidade iha suku Bilo perante eleisaun. So, relata kona-ba eleisaun dia 27 de abril nian, tanba suku Bilo hamutuk ho suku sira seluk ne'ebé mak seidauk halo eleisaun. Tanba ami suku Bilo mós aban lansamentu ba programa edukasaun sívika ba suku 10 ne'ebé mak iha territóriu nasionál, aban realiza iha ami-nia suku. Depois kona-ba ba eleisaun ba dia 27 ninian, ne'e festa família, ne'e ha'u konsidera hanesan festa família, ne'e la'ós festa demokrasia. Maibé hanesan família ida, oinsá ida ne'ebé mak atu sa'e fali ba, asume fali kargu hanesan xefe suku, oinsá ita-nia kooperasaun ne'e mak importante, oinsá ita-nia estabilidade iha suku laran, labele halo problema. Bazeia kalendáriu eleisaun komunitáriu suku husi STAE hahú loron 12 fulan Abríl, simu kandidatu xefe suku, loron 22 fulan Abríl distribui boletin votu ba kada sentru haat iha suku Bilo, no loron 27 fulan Abríl hahú eleisaun iha kada sentru votasaun. Tuir dadus editór iha suku Boilo kompostu husi aldeia haat hamutuk 805 ne'ebé ekivalente ho porsentu 8.